Kekelengen Tuhan, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta i bas wari si pepituken terakhir. Kata Dibata sada ayat ibuat i bas Matius 5 ayat 9. Katana bagenda, "Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sebab iakui Dibata me ia anakna." Luar biasa, enda khotbah di bukit ya, kekelengen Tuhan, janah enda tema umum untuk pekanta tahun enda, erbahan perdamen. Enda me temana sekali enda itutup dengan tema umumta, erbahan perdamen. Jadi adi siperdiateken, kekelengen Tuhan, erbahan perdamen enda kenca enggo nemberngi kita erlajar kerna erbahan perdamen enda, sekalenda kita, ya, sejenis meditasi, bage me ibahanna, ya. Tapi meditasi tanpa ada dasar dari lubuk hati dah kam mesera siakap merenungkenca. Jadi, erlajar kita lebe kerna kata Dibata enda, si pertama lebe. Erbahan perdamen, erbahan perdamen itu punya makna dalam. Erbahan perdamen e ertina dia kata kerja aktif, melakukan. Jadi, bukan mendiamkan. Adi diam supaya tidak berkelahi, itu bukan erbahan perdamen. Itu perlu kita pahami. Sinik kita gelah ula rubat. Labo terjeng sinikken, tapi melakukan, membuat, erbahan, do something untuk membuat perdamaian, melakukan sesuatu supaya damai. Em erbahan perdamen. Jadi adi banci kataken enda, ada perlakuan di situ, ada aksi. Ada yang dilakukan supaya si erjengil jadi damai. Em erbahan perdamen. Ndungi kerina permasalahan si lit, si turah. Ndungi. Labo lari dari masalah. Ai la ndungi, ai bom waktu gelarna. Ndungi ai selesai, finish. Bage, em ndungi. Erbahan perdamen, ndungi permasalahan. Lanai lit masalah. Itu dia. E makana si peduaken. Perdamen, damai sejahtera, shalom, pertama-tama kal itulisken bas pustaka Kejadin 1, e maka Kejadin 2, shalom, sempurna, seimbang, damai, la lit perjengilen, aman, damai sejahtera. Itu di Kejadian 1 dan 2. Shalom, damai sejahtera. Itu dasarnya erban damai. Adi siperdiateken Kejadian 1 ras Kejadian 2, me enggo sieteh e sebelum manusia jatuh ke dalam dosa. Sangat erat kaitannya dengan kedekatan manusia dengan Sang Pencipta. Memang itu kekelengen Tuhan. Itu nilai teologi, ya, si la banci silupaken. Damai sejahtera itu datang ketika ada hubungan yang erat dengan Tuhan. E maka, adi ateta erbahan perdamen, situhuna yang pertama, teman Dibata kita lebe, itu kan hari pertama. Dan menjadikan musuh Dibata jadi teman Dibata. Jenari datangnya shalom itu. Ndeher ras Dibata. Petuah si e, petuah hidup dekat, rukun, damai sejahtera dengan Allah itu, itu yang menjadi sumber. Lang labo kita ngasup erban perdamen. La kita ngasup, adi la kin bersumber pada Sang Ilahi pemilik damai sejahtera. "Damai sejahtera kutinggalkan kepadamu," nina. Adi la kin ban si e labo kita ngasup. Jadi, damai sejahtera itu adalah situasi atau keadaan Eden sebelum manusia jatuh ke dalam dosa. Itulah, ke sana dibawa orang Kristen menciptakan Eden-Eden di muka bumi ini yang sebelum jatuh ke dalam dosa. Da kam kari enggo seh. Inilah, labo gampang. Tapi inilah tanggung jawab kita melalui bahan pekan kita ini. Alu bage situhuna, dat kita aspek-aspek maka banci kita menjadi pelaku si erban damai. Si pertama lebe, harus damai dengan Allah. Damai dengan Tuhan. Karena damai itu adalah damai sejahtera dari Allah Bapa. Kiranya damai sejahtera dari Allah Bapa selalu menyertai kita, nina. Enggo sialoken, janah enggo sigejap maka enggo sialoken. Itu nomor satu yang harus ada dalam diri kita. Jadi, orang yang mau melakukan perdamaian, dirinya sudah damai dengan Allah itu dulu. Sudah damai dengan Allah. E maka kalak si ndeh ras Dibata nge maka banci ndamaiken. Lang semu kerina. Semu. Banci kari damai kentisik atau ya damai la rubat, tapi la meriah bage, lang. Bage semuna. Itu nomor satu. Si peduaken, enggo erdamai ras diri. Enggo ngasup ngaloken diri apa adanya. Enggo sigejap terasa mengalir damai sejahtera ilahi dalam diri kita. Kita memandang diri kita sebagai orang yang sudah berbeda dengan sebelumnya. Lanai lit embek-embek, aru ate, cian ate, merawa merampus. Atau enggo ngasup ngaloken kerina kejadin si isehken Dibata man banta, atau si izinken Dibata mentas arah geluhta. Bagela, gundari ge siban contohna ya. Mungkin kin akapndu kuajari kalak gelah kompak ras orang tuana adi aku pe rubat ras orang tuaku? Kemungkinan besar pengajaren apa nge yang sama diriku ini? Secara umum, adi kita rubat ras bapanta, iya, secara umum pengajarenta pe enggo pasti ncedai ku bas hubungen bapa anak bage. Itu secara umum. E maka harus min damai lebe. Damai lebe kita, damai kita ras Dibata. Lang labo mungkin ugalah ninta ndamaikenca. Uga kita erbahan damai adi kita perubat-rubat. Saja lebe akapndu siukuri. Dari mana pula datangnya kita bisa ngono-ngono, ngene? Adi kita pe akapndu bas ukurta rubat. Enggo si lang-lang, ajaren si lang-lang nari ngenca. Erdamai ras Dibata, erdamai ras diri sendiri. E maka erdamai ras kalak si deban. Adi kita pusuh tenda enggo nggeluh i bas damai, janah damai e bukan buatan manusia, atau kengasupen kita menekan tekanan jiwa kita, kita berjuang supaya kita bisa dilihat orang bahagia padahal tidak. La bage kedamenta, enggo pasti kita ngasup erdamai ras kalak si deban. Enggo pasti kita ngasup ngaloken kalak uga litna. Karena kita sudah bisa menerima apapun. Engkap maka adi dewasa kita menerima perbedaan, kemungkinan besar sudah bisa kita naik level, menjadikan orang-orang lain pun bisa menerima perbedaan dan hidup dalam perdamaian. Karena kita semua, ya, pelaku-pelaku perdamaian. Peacemaker, labo troublemaker, peacemaker, pembuat perdamaian. Agen-agen perdamaian. Bage aturna kekelengen Tuhan. E maka adi siperdiateken i bas jaman gundari enda. Luar biasa ya. Jelma enggo melala kal. Enggo melala dingen murah gundari sakit hati. La kenca bagi ukurna sakit hati. Sitik-sitik lah bagi ukurna merawa. Rubat ersenina lanai mela. Rubat bas gereja pe lanai mela, sada sektor pe la mela. Aku pe lanai kueteh tahu. Langa adi senina ningen e, e kin ngenca rusur teman, ya teman si ndeher kang temanta rubat. Senina sangat dekat. E kang temanta rubat. Padahal nina i bas kitab Jakup, kalak si erjengil, e biak doni nina. Kasar kal banna. Biak doni, biak iblis, biak binatang nina. Ai. E maka adi lit kalak si meriah ukurna rusur, adi lit je perubaten, e biakna enggo lanai jelas e. Lanai biak manusia, lanai biak anak Dibata. Anak Dibata la nyaman hidup dalam perjengilen. Anak Dibata la tenang ukurna adi lit je perjentiken. Adi lit kari tenang ukurna, enggo pe rajin ia ku gereja, ndekah ku gereja. Adi cocok akapna lit perubaten, la uga pe bas ukurna dipertanyakan, dia punya biak apa? Kalau dia punya biak itu, berarti dia keturunan itu. Bage me ia. E maka la mesera ngenen indikasina. Gundari sangat dibutuhkan orang-orang yang mampu mendamaikan karena banyak kali perselisihan. Banyak perselisihan. Ape kakakndu gundari nina orang-orang mental enda, lit 10 je jelma enem la sehat mentalna nina. Adi la kin je manajemen konflik, dah kam enggo me kari kita, enggo seh serbutna enda. La sehat mentalna. Enem. Enggo ise nari ban perdamaian. Ma enggo harus orang percaya, harus orang Kristen. Kan begitu. E kap makana, kalak si erkiniteken, kalak si erban perdamen, ia anak Dibata nina. Dandu, Yesus ngatakenca, ia anak Dibata. Igelari anak Dibata. Si perubat-rubat dah pe memang ertoto ia bapa nina kang. Bage kang nina kerina si la ku gereja pe, rumahna bage pulung, Bapa kami si ni Surga nina kang. Si rubati pe bage kang, Bapa kami si ni Surga nina. Tapi adi kataken Yesus igelari anak Dibata, enda si pelaku perdamaian. Adi si rubat bicara bapa pe nina, banci kang pagi la kam kutandai nina Dibata. Dah kam si uga pe banci nge enda. Terus engkai maka ia igelari anak Dibata? Karena karakternya mirip Dibata. Yesus ku doni enda ndamaiken manusia ras Dibata. Dia fokus, dia maksimal. Ia, adi kataken nina, all out, semuanya dikeluarkan untuk mengasihi manusia erban perdamen, gelah kal manusia e atan i bas kinirajan Dibata. E maka, seh ku kayu persilang ia, erbahan perdamen manusia ras Dibata. Adi banci kita all out, la kal gia bagi Yesus enda. Ntah lit kalak si la ateta bage, la bagi ukurta, ntah pernah ceda kal pusuhta banna. Malam ini, jangan lewati lagi. Malam ini, sebutkan namanya, bilang sama Tuhan, sakit pusuhta banna. Kita maafkanlah malam ini. Kita maafkan hari ini. Selesai di sini. Kita buka lembaran yang baru, karena Anda pun belum tentu pernah membuat orang lain menangis. Gitu. Kita pun pernah menyakiti orang lain. E pe si inget kerina, si tutup kerina, si sebutken minta maaf kita. Bage maka enggo salang sai i bas pekan si pepituken enda. Meditasi nina ne, berefleksi, supaya kita berdamai dulu. Bagaimana selama ini saya, diri saya? Bagaimana saya dengan Tuhan saya? Bagaimana saya dengan saudara-saudara saya? Bagaimana kedamaian hati saya? Uga sedekah enda ras kalak si deban kerina. Kalau belum selesai, selesaikanlah hari ini. Gelah pas kari kita pagi bengket ku bas lakon persadan si badia, salang sai kerina pusuhta, nangtang kerina ateta nembeh. Enggo teraloken kita kalak uga litna, sebab Dibata pe ngaloken kita uga litna. Tuhan masu-masu, jadilah menjadi pelaku-pelaku perdamaian man banta kerina. Tuhan memberkati. Bujur.